ye que Asturies vuelva a ser un sitiu amañosu pa desarrollar un proyectu vital. Esto ye un sitiu pa vivir y trabayar y pa formar una familia quien quiera facelo. Polo tanto, lo que se nos vende agora como l'últimu maná, porque aquí tenemos un gobiernu que va por ocurrencies y de cuando en cuando ocúrrense-y manás, el que toca agora ye el de los nómades dixitales. La idea que saca Barbón de que ye posible atraer, como si fueren una bandada d'andolines, a miles de nómades dixitales pa que vengan a repoblar les zones rurales. Eso en sí ye absurdo, primero porque el tipu d'inversiones necesaries pa que estos hipotéticos nómades dixitales asiten el mediu rural son inversiones que en gran medida nun son recuperables, porque realmente ye una población que xenera munchos gastos, pero depués xenera mui pocos beneficios nel territoriu. Territoriu al que, pa encima, nun-y tienen apegu. Vienen por un tipu de ventayes que lo mismo que vienen, marchen. Los nómades, por definición, vienen y marchen. Por eso son nómades, si non serían otra cosa. Aquí nun tamos pa tener una población flotante. Lo que queremos ye que la xente d'aquí nun tenga que marchar y que la xente que venga, venga pa quedase.